Nya alai diatu bala menyadi kitai ngagai utai ke dibacha ari Bup Kudus kitai, iya nya ari 2 Korintus bagi tujuh ayat satu sampai empat. Aku particularly aku deka ngambi ayat tujuh au. Ayat tujuh iya madah dia Korintus bagi satu ayat tujuh dalam bahasa ah, nama nya bahasa Indonesia dia iya madah saudara-saudaraku yang kukasihi kerana kita sekarang memiliki janji-janji itu marilah kita menyucikan diri kita dari semua pencemaran jasmani dan rohani dan dengan demikian menyempurnakan kekudusan kita dalam takutkan Allah. Nya tadi baca baca IV tadi. Oh, kitai patut nangi ke Allah Taala, nya alai kitai ke iya patut nuchi tubuh kitai. Jasmani kitai enggau rohani kitai. Ukai jasmani aja. Jasmani kitai enggau rohani kitai. Tang kitai mesti ka nemu, Bup Kudus madah enti rohani kitai sakit, sakitlah jasmani kitai. Ya. Kadang-kadang kitai mensia tu ka mai nama nya ngasuh orang impress laban kitai empu. Munyi ku utai kadang-kadang kitai nganta ke kitai empu put off the best baju munyi ku utai ari kuasa kitai, ari utai pelajar kitai, ari nama nya ku kitai pemisi kitai, kitai deka attract orang ngagai kitai awak orang bebasa ke kitai. But then it is only the outside jasmani ya. Tapi enti rohani kitai enda betul, okay, iya nya rohani kitai dalam roh kitai enda betul, utai nya deka pansut lalu ngerusak ke semua utai tu. Okay. Lalu utai nya akan pansut lalu ngerusak ke semua utai tu. Nya madah dia bersihkan kamu daripada pencemaran di jasmani dan rohani. Okay. Aku ngingatka kitai au. Who you are, sapa nuan actually is in you. Not because the way people look at you. Reti jaku nya, sapa nuan ke bendar iya nya dalam nuan. Oh, roh nuan. Ukai sapa nuan dipeda orang bala mayuh. Sometimes kita senang au, kita munyi ku utai ku aku madah tadi, bekini ku utai kitai nganta, bekini ku kitai impress orang ngena utai kena kitai, bekini ku kitai minta orang hormat kitai lebuh pangkat kitai, lebuh kekayaan kitai. Au, easy to do that. But if it is from inside, uh, if it is just outside, inside kamah, one day utai tu semua akan hancur. Okay, semua utai tu akan hancur. Aku ngingatka kitai cerita Siti semua kita nemu tu aku pechaya kelebih agi kitai ke orang ke sekula iya nya cherita kapal Titanic kasam karam. Kala ninga nya kita? Kapal Titanic karam. Nyadi meh nya suba kapal Titanic tu iya meh kapal ke chukup canggih digaga orang. Au chukup canggih chukup manah lalu kapal tu bejalai ba tempat ke tunga ke utara ke mayuh seleju. Nyadi maya nya kapten nya chukup sumbung. Kapten kapal nya madah tu meh kapal ku chukup sophisticated atau chukup nama ku kitai nya manah meh nya digaga orang. Nya alai ku iya nadai utai ti ulih nenggelamka kapal tu. Even not Jesus ku iya, I quote eh, even not Jesus. That's why he say, Tuhan pun enda ulih ngaramka kapal tu. Nya alai maya nya sida belayar nengah jalai ti anu kitai nya ba iceberg ba ais tau ba ais ba batu ais batu. Nyadi bisi ari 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 headquarters madah anang nuan kin diatu cuaca enda manah ngagai kita karam. Oi no ku iya kapal tu ku iya enda karam ngapa. Laban kapal tu ku iya chukup sophisticated chukup manah. Tuhan pun enda ulih ngaramka kapal tu. Tapi sedih iya menyadi, utai ti ngaramka kapal nya ukai utai dipeda sida iya. Tang utai ke ngaramka kapal nya iya nya di baruh tasik. Au batu ke di baruh tasik nyin, ais batu, ukai batu au, ais batu ti baruh tasik nyin nya ke ngasuh kapal tu nama ku kitai meh nya tenggelam. Au nama nya uhh masuk ai au uhh kena langgar iya. Lalu pecah, lalu ai masuk kapal karam. Aku enda nemu berapa berapa ratus kah orang mati maya nya. Hari ni kapal tu karam nyadi satu iya kitai meda laban Kapten Sumbung. Not even God can sink this ship. Kedua, utai dipeda ya memang ulih dipecah ya ngena kapal. Tapi utai tengah nganu ya ianya dalam tasik ni. Alright, the hidden part of that ice dalam tasiknya nya ke dilanggar ya. Lalu kapalnya tenggelam. Nya utai kekak madah kepada aku ke kita ni. Utai di luar tu menjadi nak munuh kita. Tang utai kena peda kita nya dalam kita, kengai dia so kita peda orang nya ke munuh kita. Rohani kita. Okay, anti rohani kita ndak betul menjadi ndak betul hidup kita. One day kita akan dari temu orang siapa kita. Menyuku pada tadi. You are not who you are by the outside look, but you who you are from the inside. Right? Nanti kita merinding ke next verse ya. Merinding ke next verse. Aku ngambil mimiat dari ada 2 Samuel, okay? Aku ngambil mimiat dari 2 Samuel. Minta ampun tu cerita selalu ditusui aku. Jadi Raja Daud tu kita nemu semua. Selalu daripada aku. Siku raja ke kering, siku raja ke kaya, kering kukunya tadi selalu mai orang berperang menang. Kaya berkuasa, ya hakim, semua yang megang. Siti ya megang bini. Tapi nya from the outside, orang semua takut ya. Berpasak ya. Ya sikit. Nama ko kita nya raja ke dipilih Tuhan. Oh, maya ia dianoint oleh Samuel. Tang sedih ya. Hari Siti maya ya patut berperang ya nak nurun. Dak ya terpedak ke induk mandi. Dalaman ya terus dikacau oleh fikiran tu. Lalu ia ingin pada induknya. Ya terus ngambil induknya ke istana. Ia nanya siapa induknya. Oh, nya ko namanya ko guard yang madahnya bini Uriah. Oh, siku hari komander perang nuan dia tu berperang di sempadan. Okay. Aku nak perlu ke? Baik, ngesuh kita. Selagi roh kita dalam nyin dikacau lagi boleh dikacau oleh kuasa terjahitnya nya. Oh. Nya laya lalu tinduk ngau induknya. Ayat ke itu ayat ke namanya ayat penudi yang udah tu kuya ada dia oh, ayat 12 sebedau Bathsheba pulai bini Uriah te udah tinduk ngau bedoi pulai dah so yang mandi dulu. Di dalam English it say it is a ceremonial cleansing bath. Oh. It's a ceremonial cleansing bath artinya nu mandi seremoni oh, ianya keagamaan awak ke nadai dosa ke dituci dari dosa. Nya lah ya ngasuh Bathsheba pulai. Tang utai pansut. Walaupun yang ngubahnya okey, nadai orang medaya, nadai orang nemu, minat gad dia aja nemu. Au tang ya oleh nak oleh ngelalai kenya. Kita ningat cerita Bathsheba ngandung, ya lalu kelang kabut begini ke kang ngatur tai tu, au lalu ya beri hukum ngagai komander ya, awak ke Uriah mati di sempadan. Nanti mai berperang ke kita surut, awak ke musuh bunuh ya. Utainya digagak ya, udahnya ya lalu ngambil Bathsheba ke bini ya. Laban, bak namanya bak culture dalam culture ataupun budaya orang Jews, nare salah ngambil orang induk anti laki sudah mati berperang. Nya manah ko sidak ya. Oh, kebajikan. Ba Daud okey, yang ngumbai okey. Yang minat ya amai orang ke dipilih Allah tapi agama ya minat ba pala ya aja. Tapi dalam dian dia nari tertegur. Dia nak ngasai kutanya nak nemu. Salah di tu baya nada salah di tu kumbaya okey. Ba dalam penghidup ya roh ya. Kita ni ingat cerita dia nya. Oh, Tuhan mantai gitu ba David yang nganjung profet ataupun Nabi Nathan mereka. Dia kita muda namanya Daud terus cukup pedis ngasai gitu. Cukup merinsak ya. Beri kati pen dia minta Allah Taala namanya ko kita nyidup anak ya anak ke terubah ngo Bathsheba tadi tang Allah Taala tetap ngambil anaknya. Anak nya kita nemu terubah nyada ya mati ya. Mina anak kedua nya Solomon ti nganti ya. Dia tidak menyadi. David orang ke kaya, orang ke kuat, raja, hakim, mayuh bini, tak puas, nama kebari dalaman ya. Yang ngumbai nak utainya okey laban nadai orang meda. Okey, tang Allah Taala meda utainya digagak ya. Allah Taala nemu utai ti digagak ya. Allah Taala tetap maksud ke ya. Nanti kita meda ngau aku meda mimit ngagai Bible verse tu dari sidak aku. Dalam proverb ataupun dalam jakuk namanya kita nak jakuk dalam ni correct ya, proverb ya. 28:13 yang ada, "If you hide your sin, you will not success." Success. Anti nuan ke ngelamun dosa nuan dalam nuan ke nuan tak akan berjaya. Nama kebahagiaannya satu hari dia akan keluar. Nada uliah kita nyimpan dosa kita dalam hidup kita. Eh, dalam semangat kita, dalam roh kita. Okay, ia akan keluar. Okay. Yang alai ku yang ada dalam Proverb bagi 28:13 apa kita akan nulis ya. Proverb 28:13 yang madah nuan nak boleh ngelalai ke dosa nuan. Oh, laban nanti nuan begini apa yang nuan tak berjaya. Ayat kedua megakak kunci gong kita tulis tau sampai kita kena nulis ya. Mazmur bagi 69 ayat 5. Mazmur 69 ayat 5 yang ada, "God, you know what I have done wrong." Allah Ta'ala ke nuan nemu utai dikerjaku. "I cannot hide my guilt from you." Aku nak boleh ngelalai ke dosa aku hari nuan. Tu sampai tanya tu sampai Raja Daud tadi. Oh. Apa ni udah nemu? Ya nak boleh ngelalai ke dari kerja ya. Ketiga kak kunci kungau kita. Ini hari Mazmur 44 ayat 20, 20 sampai 21. "If we had forgotten the name of our God or lifted our hand to foreign God." Dia madah anti kita nak ngelala Tuhan kita lalu nyembah Tuhan bukai. Munyi kutai kesebut kami duai Cikgu Joshua pagi tu. Kita nadai sawah dia nanggam pengarap kita lalu kita terpawih ngagai petara bukai. Oh, nyak mekuya ditu. "When God find out sin, He know the secret of our heart." Allah Ta'ala dekat nemu, labanya nemu dalam hati kita. Okay. Nyembah petara bukai tu kami nak nyembah petara bakal bisik petara daripada kita ya. Kita nyembah kita bukai lain dari Allah Ta'ala, lain dari kita rindu ke Allah Ta'ala. Oh, kekayaan kita, ke wang kita, ke kita bukai ya. Artinya kita udah limpang hari pengasih kita Allah Ta'ala. Allah Ta'ala ngasuh kita dalam Deuteronomi bagi 6 ayat 4. Sayau ke Allah Ta'ala kita ngau penghabis hati kita, penghabis rundiang kita. Oh, dengar kita. Ngau penghabis semangat kita. Allah Ta'ala nyebut pasal hati dia tu. Dalaman kita, okey. Siti ge bas ka kungsi ngau kita, oh itu. Tu kungsi ka aku selalu share tu au, verse tu au, dari ayat Numbers ataupun nama kita Bilangan ya. Hari Bilangan 20 32 atau 23. Okey. Jadi dalam ayat Numbers 23 eh 32 23 tu tak ke cukup rindu ke dekat kungsi ke ngobrol kita. Ya madah dia kita ke you, "But if you don't do this thing, you will be sinning against the Lord. Know for sure that the Lord will punish you your sin." Dia dalam namanya translation buka yang ada, "Be sure your sin will find you out." Artinya tidak menjadi dosa kita eh, okey, dekat maksud ke derimpu bab pendiau kita eh. Dosa kita pun tadi dekat pansut hari pendiau kita eh. Oh, nau lihat kita namanya ko kita nyebut nau lihat kita ngelinduang ya, nau lihat kita nyimpan ya. Okay, make sure your sin will find you out. Dosa kita satu hari dekat keluar. Okay, nau lihat kita melalaikan. Nanti kita medak dalam negeri kita orang ke pemesai-pemesai udah kita dengar selalu mai kita dengar kita medaknya oh, negeri kita ataupun negara orang bukai kita medak orang ke atas atasan orang ke namanya ku kita ini. Orang ke benama, orang ke enda sigi munyi kutai perintah. Au, ari perintah sida iya bekeni pandai pen sida iya akan jatuh. Nama kebuah? Laban utai ke digaga sida iya enda betul. Okey, laban utai ke digaga sida betul. Nya alai kita meda dalam dalam nama nya tu tadi, Numbers tu tadi atau Bilangan tadi 32:23, pastikan ke aku translation au, nama refresh aku au. Make sure your sin will find you out. Pastikan dosamu akan mendedahkan sebenarnya siapa kamu. Okey. Nyadi dia tu kita ngagai verse siti lagi udah nya. Okey, kita ngagai verse siti lagi. Dan kamu ke mengetahui kebenaran dan kebenaran itulah akan memerdekakan kamu. Aku baca sekali lagi. Dan kamu akan mengetahui kebenaran dan kebenaran itulah akan memerdekakan kamu. If you know the truth, ya, dalam bahasa Inggeris, the truth will set you free. Nanti kita nemu pemendar kayaknya, pemendar nyak meh yang lepas kita. Hari ni pemendarnya yang lepas kita. Kita mendak tadi au. Hari kita nak bulak ke kita empu. Ai, ketika kita bulak kita empu, ketika kita nak bulak. Kita nemu kita orang ke berdosa, kita nemu penyakit kita. Oh, kita tang kita ingin maksud ya. Kita ingin ngai nama ko kita ingin bertobat. Oh, ingin nesal. Kita nyimpan dalam kita. Nyala kita menyebut kita act ngerjau te ke mana-mana. Awak kurang muji kita. Tang dalam kita kita ingin nyimpan penyakit kita nya. Faham kita ya? Dalam kita kita ingin nyimpan penyakit kita nya. Nyala selagi kita bulak ke kita empu, oh, ketika kamu akan mengetahui kebenaran dan kebenaran itulah akan membebaskan kamu atau akan memerdekakan kamu. Selagi kita nyimpan utainya dalam penghidup kita, dalam roh kita, dalam semangat kita, selagi nyak kita menderita, kita takut, kita menyikut. Aku selalu ninga bahasa Malaysia, aku bahasa Malaysia ada menakuti, nama aku kitanya you are afraid on your shadow. Nama artinya menakuti bayang-bayang kita sendiri. Correct ya? Am I you say the correct word? Kita menakuti bayang-bayang kita sendiri. Mengapa? Sebab kita nemu kita bersalah. Nyala kita berdau mayuh orang pastors ke baka kami tu, okay, ataupun leaders ke, sudah nguji gereja tu mana-mana outside. Projek tu projeknya, oh, tapi dalaman sidak ya nak betul. And ada word habis aku ngajar ngagai leadership class, okay? Yang penting di tu our emotional is insecure dalam baca berjaku English. Dalam hidupan dalaman kita, kita nak secure. Kita nak selamat. Nama kebuah? Kita ingin ada pada orang temu orang utai kita gagak kita. Kita ingin ada temu orang sapa kita. Kenyalah kita gereja macam-macam utai kena kita ngelindung kebenarannya dalam kita. Aku sebab mai aku lagi ngajar, mai aku lagi jadi pengajar, sudah polis tau, okey ngajar nama. Jadi siti subjek aku ianya ya kederin ukama ianya kumai kami nama aku kita betopeng. Oh, betopeng ah. I think Joshua know about it ya. Jadi kita ada jago dalam betopeng ketua. Orang yang bertopeng adalah orang yang bersendiwara di pentas dunia ini. Okey, nya menjadi ke Joshua. Sorry ya bahasa Malaysia ya. Orang yang bertopeng adalah orang yang bersendiwara di dalam dunia ini. Oh, sidak yang begini kati sidak ek sidak mana, tapi sebenarnya nyak jadi perlindungan sidak ya. Sidak yang bersendiwara. Okey, awak kurang nak nemu kebenaran siapa sidak ya. Awak kurang nak nemu the truth in them. Begini ke kita tempuh. Alright. Kita rindu nyimpan utai dalam kita. Oh, tang enti kita nemu kebenaran, then as a Christian we are able to express it out. Kita mantai ke ya. Kita madah ngagai Allah Taala aku berdosa. Okay? Minta ampun ngagai ya. Artinya tadi menjadi okay kita nyimpan aja. Kita maksud ke ya. Dalam dalam Buku Kudus madah kita diau dalam penerang. Nyala kita diau diau dalam penerang menjadi nadai utai ke namanya petang dalam kita. Petang artinya dosa. Orang semua enti orang meda kitai, we are transparent. Oh, kita dipeda orang, kita transparent. People knows about us. Nya aku ngajar sida leadership class. We have nothing to hide and we have nothing to fear. We have nothing to prove. Amen. We have nothing to hide. We have nothing to fear and we have nothing to prove. Kita nada utai disimpan kita. Kita nada dekat namanya ngemanah ke kita empu ba orang awak ke utai kita nya disimpan kita. Bisi jaku kita Iban munyi tu au. Maya kami agi biak ke lama, kami selalu nyebut kelia ante kami berjalai au agi biak ke, eh, anak bakal rindu weh, rindu mau berjalai mai mai te tusui pulai. Bekeni ka tipin depadah anak dan pejaku sia. Tahu orang laki ku sedak ndak. Orang laki medak tak nak nyebut. Nyala bisi siti jaku de guna bala bara laki kami keliak lah. Oh, ianya biar pecah di perut, jangan pecah di mulut. Aku nyebut baru au. Biar pecah di perut, jangan pecah di mulut. Eh, begini kita menjadi. Setuju kita dengan aku? Nemu kita? Mana lagi kita pecah ba mulut kita ari pecah ba perut kita. Laban nanti utainya pecah ba perut kita, kita binasa. Okey? Nya le jakunya aku ngai nerima ya. Biarlah pecah di mulut, jangan dia pecah di perut. Amin. Okey, biarlah dia pecah di mulut, jangan dia pecah di perut. Alright, nya ya. Nya lain itu yang ada. Kalau kamu mengenai kebenaran, nanti kita nemu nama ti betul, nama ti kebenarannya, kebenarannya dekat memerdekakan kita. Artinya kebenarannya dekat ngasuh kita dilepaskan dari semua itu. Selagi orang ke bisi penusah bah sedang menjadi, bisi nyimpan utai menjadi, penghidup sudah sumbang. They live a two, ketika kita nyebutnya, dua iti life. Oh. Sepiaknya begitu, sepiaknya begini. Nyalai sida penghidup sudah sumbang. Sida nemu utainya salah. Tang sida ngai maksud kia. Sida ngai ngaku utainya salah. Ba sida ya enjoy. Puas. Okay? Tang sida yang beri kumbai orang hidup dua iti penghidup. Oh. Jadi penghidup sida ya sumbang. Oh, penghidup sida ya sumbang. Hari niau sida ya. Laban utainya di dalam sida ya, okay, di luar. Okay. So jadi verse iti lagi kudahnya. Dan kamu akan mengetahui, tetapi ke semua orang yang menerimanya, diberinya kuasa supaya menjadi anak-anak Allah, yaitu mereka yang percaya dalam namanya. Jalan menjadi siti untuk ke mana amai? Ianya ngagai kita kepercaya Allah Taala. Ngagai kita ke nadai utai disimpan kita. Ngagai kita itu udah nyerah ngagai ya semua penghidup kita. Siti agai ku ka nekan itu. Hari mana orang nanya kita udah jadi orang Kristian, dia dah nyerah ke Allah Taala. Oh, udah. Dah ku. Dah nyerah kumpung ke Allah. Mendai okey nuan aja nya dia. Bekeri ku tai dalam nuan. Kini ku penghidup nuan deh. Kini ku munyi kurang namanya ke sad part of you, a black part of you ataupun the hidden part of you. Bisik nuan nyerah ke Allah Taala? Ataupun nuan nyerah ke Allah Taala, nuan pu ketemu nuan aja. Artinya menjadi, tetapi orang yang menerimanya, berarti orang Allah Ta'ala mina nerima kita menjadi mengikuti bersih di dalam, bersih di physical kita. Artinya menjadi physical kita mana laban ari dalaman kita. Di pansut. Begini kata kita ngantak munyi kumada pun tadi yang mana kita pu jadi anti dalaman kita kamah ya tetap bahkan pansut pasal nama sehari nanti ya. Nyala menjadi aku dekat kita mending namanya berarti ku tadi pelajar kita sehari itu. Ayat hari terubah tadi. Nah, I go back in front again. Ayat ke terubah tadi madah bersih ke kita. Saudara-saudaraku ke kekasih, kena itu ke sekarang kamu memiliki janji, kamu patut mencucikan hidup jasmani ngau rohanimu pencemaran. Tapi penting yang menjadi kalau hidup kita dalam dalaman kita, oh, semua pencemarannya dibuai, menjadi hidup kita jasmani akan baik seperti itu. Ya, laban siapa kita ianya ari dalaman kita. Ukai kita yang agak dari ari luar masuk dalam. There no such thing from outside go inside. Important about you, pasal nuan, is from inside that coming out. Alright, nya alai ya, bersihlah kamu jasmani dan rohani. So yang penting sini sekali, kalau rohani kamu sehat, maka sehatlah jasmanimu. Yang kedua tadi, ayat kedua yang madah dia yang itu tadi aku mesti madah ke kita namanya example, oh, teladan bekau Titanic ke karam tadi. Oh, Titanic, kapten cukup sumbung madah ku tu enda boleh ngaram ke kapal Titanic. Tapi kapalnya karam. Satu, laban kapten sumbung, kedua, laban kapten ya nak medak utai ke dalam tasik. Ti ngasuh karam ya. Eh, ti ngasuh kapal ya karam. Okey. Jadi kedua tadi kita medak ayat kedua, okey. Dia kita aku beri saksi mimet pasal Raja Daud tadi. Okay, Raja Daud tu orang kaya, orang ke, namanya berkuasa, orang ke mayoritas semua, tang ya berdosa laban dalaman ya ti ngasuh penghidup ya berdosa. Ti ngasuh ya ngerjau ti cukup jai, ngambil bini orang, lu munuh laki orang. Itu daripada dalamannya. Okey. Dan ya, ayat ketiga tadi. Okay, go to the third verse, ayat ketiga. Dan kamu akan mengetahui kebenaran, menyuku madah tadi, anang bula ke derimpu. Anang bula ke derimpu artinya kita jujur dengan Allah Ta'ala. Kita nak boleh, bahkan lima itu verses terberi kuki kita tadi. Kita nak boleh ngelalai karya Allah Ta'ala. Ayat namanya kita tadi, Numbers 32:23. My favorite verse. "Make sure your sin will find you out." Pastikan dosamu sendiri itu akan mengeluarkan, mendedahkan siapa kamu sebenarnya. Alright? Dosa kita itu akan keluar dan mendedahkan siapa sebenarnya kita. Kayaknya lah dia madah tahuilah kebenaran. Dan oleh kerana kebenaran itulah akan membebaskan kita, akan memerdekakan kita. Ya. Dan verse yang dunia mai kebaikku tadi ianya, tetapi semua orang yang menerimanya diberinya kuasa supaya menjadi anak-anak Allah, yaitu mereka yang percaya dalam namanya. Ngagai orang kepercaya dalam nama ya. Okay, yang beri kita kuasa jadi anak ya. Ya. Aku pula ngagai utai tersebut na Joshua pasal utai kedise oleh namanya uce oleh Mamek ya. Kaya yang penting lapan hati kita, we have a lot thing that device in us. Macam-macam peragam betulnya Cikgu Joshua, that is device ya. Macam-macam peragam ba hati kita. Tang yang betul ya, patut kita nitiah ke Allah Ta'ala. We must follow the good counsel of God. Alright? Nya yang penting. Nanti nitiah hati itu semua kak. Oh, kekibak kanan kita medak utai rindu medak utai kenyadi. Oh, utai ke menghiburkan. Okay. Tapi yang penting nyari tanya Allah Ta'ala. Betulnya bak aku sebagai orang Kristian? Oh, betulkah bak aku sebagai orang Kristian kau betul kau betulnya? Take his counsel. Take his counsel artinya tanya meh kebenaran jalai Allah Ta'ala. Oh, awak ke kita nak terpawiyah. If I use the correct word in Iban. Awak kita nak terpawiyah. Ngagai utai bukai. Okay. Nyak meh utai pelajar kita eh. Dalam minggu tu. Jadi aku harap ke kita eh, nama aku kita nya, aku harap ke kita yang belum jadi diberkat Allah Ta'ala hari jakunya. Okay.